গাজরে বিশেষ করে ট্যুরিজম, ট্যুরিজমটাকে মাথায় নিয়ে আমাদের এই এখানে এত পরিকল্পনা এই মনতাং অঞ্চলে। তো যে ওইখানে মনতাং যে ঘর টর তৈরি করে যে রোজগার করছে, ওরা কি বেআইনিভাবে কাজ করছে? Yes or no বলুন। বিলকুল বেআইনি। বিলকুল বেআইনি। অনুযায়ী, এই এরিয়ার কমিটি অনুযায়ী আপনি এখানে ওই প্রজেক্ট করতে চলেছে। এক্স্যাক্টলি, এক্স্যাক্টলি, ওই প্রজেক্ট এরিয়াতেই, জেএফএম কমিটির প্রজেক্ট। হ্যাঁ, তো আমরা পরবর্তীতে এগুলো একটার সঙ্গে একটা আমরা সবাইকে নিয়ে আসবো। আপাতত আমরা শুরু করছি আপনাদের রুমসাগা দিয়ে। Swkang puila Swrangchati TV channel no hambai. Aini porichoi ang o Khowai district ni Bru Songrongma Mthoni habai secretary hisabo tongo. Ang no chini Bru no oro o songrongma no hoite hwnkhe ang no naikani khe ma tongo. Sob kisu daitto Bru ni bak panda khe ang samung khe ma tongo oro district ni khe. Chwng bo twnwi press meet ni baidho khe ma chwngmo khe je Montang Valley no, Montang Valley ni twi ma chwngo. Tma wngmi himole chwng sara chini Tripura hani Tiprasa rok khali Riyang bosong simi ya, bibinno 19 dopha tongnai Tiprasa rok phano uaingsukya naithung, chong naithung, bo ba chini bago kaham de hamya de na tma wngkha. Number one o khe twnwi Bru Kasko Sri Kripajoy Riyang. Chini Kasko se Bru ni se Kasko himpi khe ba. Bole keha nini Kasko ani Kasko ya. Je Bru sobdi ma le bung se Kasko bung keha Bru tho hiye songothon khaiye Kasko songlaimo borok. Jai hok, chini bago kaham kok se, je kuno Kasko pho tongnai, NGO pho ma tongnai, chini bago kaham se. Kintu ba Bru ni Kasko wngphi tongye, chini Bru ni bak panda o, chini Bru no, Bru ni bak panda samung tangmani daitto bini sago joto kisu odhikar. Ong tongmani bisingtwi se chini hani Bru rok, hani dophan jati rok, 19 dophan borok rok pap bini je samung tangmono nai naira de bo ba chini bago sothik babe kaham de hamya de na sothik babe chini Bru ni Kasko de Kasko ya de. Abole ang nijer pho se pal pho manya, buju pho manya wngkha bono bo khe bole. Mangmi himole Bru ni Kasko wng tongphi khe sothik Bru ni Kasko wngkhe bungle Bru no le rwkhlai mani bago le odhikar le kwrwi. Chwngle kunu dino Bru ni Kasko rokno si Bru no rwkhlaiye forest danai, forest dami ba bibinno forest rokno jugajug khiye bodoi khiye ro Bru rokno rwkhlai riye tongthai kwrwi chathai kwrwi chwng gorib kangal chwng hukba haba khe chanai borok ro bosor ba kha chanai borok 10-12 poribar tongo. Jotono nugo sara Tripura ni borok phaio Montang Valley o phaio nai thango nuk thango. Hinkhe chini nok borok o nok se kwrwi huk se kwrwi. Tei khe chwng je chadai sonni nok rok tang tonglaio ro o chini Bru. Abono se rwkhlai phiye forest da se pap swnam phiya ma. Hinkhe bo chini Bru ni Kasko dong phiha na bung saichung saichung Kasko hi chongye tom do ha. Kun palmai ya ko abono chini Bru bosong jara 3 lokho katwi twi Bru tongo ro o Tripura o. Abo aswk Bru pho swkang uaingsok nai rathu bo ba chini sothik Bru ni Kasko de Kasko ya. Tarpore o chini jara 19 dopha ni je chini 19 dopha ebong jonojati ba chini Bru jati, borok jati. Borok no phano ang koyo, borok phano chinta khiye uaingsokye naithung. Bo ba chini Tiprasa ni bago kaham de. Oro Montang Valley ni borok no joto rwkhlaiye je hukba haba khai chai tongnai borok no rwkhlaiwi oro forest department no dawi part khulo kangkhe ba chini borok ni bagwi ba kaham de na hamya abono sisa joto chini bukung bara je tribal ST hiya mano joto no ang kobongmo se, o kobongmung ani abono nai nai di, bo ba sothik chini Bru no phano kwchaio, chini Bru o tongo songothon BSM, YBA, BSCO, Twimatho, tak Songrongma, kwbangma chini songothon tongo, songothon ni borok rok phano hogra hogra rok phano uaingsuk tong, tere bibinno songothon sara o jara.